sesila ri kahanan kanang maka griya iki. Kuncian ri sada yata luir kaya mangké. Nureksa ri kanané kanang wateking prasisian ira makabeh maning bukit. Tumbén sepi dini di griya. Pabesik sing ada sisiané majelawatan. Yén sesainé minakadi panangkilné tan pepegatan, bakal nunas saluiring pangiwa. Wiparayan ira mangké yata. Oh, lila-lila, awijah-wijah, ada dadi. Amolah akan kanang kelangwang. Antian mawas-awas sira dai. Antian béda ikanang cihna. Menawa hana penangkilan prapta. Balik. Aduh. Aduh. Nénén malu. Men cai ajak telu, yén sing pelih pun mémé narka. Nggih. Beganan uli kedampal sih. Iya, ampun. Beganan uli Karang Buncing. Patut. Ya. Kuning kan dia. Tuh. Token di kendaraan listrik. Tompel. Oh, tompel. Nggih. Nggih, tiang jedil. Hah? Jedil. Nggih. Bidang bongan bareng tangkil bareng kén mémé. Nggih, kan ampun. Ajak mekel gedé kedampal. Patut, dumun nika. Kari alit kan. Tapi amat. Tapi amat. Nggih, panggilan apa? Lihat, lihat. Sampun kénten, sampun kénten, Mas Bro. Iya, kan. Oh, oh, oh. Kéto nak lingsir. Engké, Mas. Yén bo pragat lingsir, metu penglocok. Oh, tidak matur sisip tiang seneng nglocok. Hah? Nugroho bersisip. Setiap hari kita ngelocok. Kapah perainan. Oh, perainan ya. Kencang anunya. Ngéné té buka jani, cai ajak lu ompel. Ya. Edil. Oh. Tapi enak. Sokir. Ya, mah. Tumbén ada sara tangkil keniang di Bukit Kumpul. Nggih. Kal ada ngaba atur ngaba. Dan ngaba tapi iki nunas kan wedang. Wedang. Yén biasané pidan asal rauh, kantin mémé, I Gedé Kedampal, pastika ngaba gabah nang gerinding. Niki kénten wau di jalan, rebut tuh kén cicingé ulung gitu. Wau nak bo ngaba mas, kalau tadi dagang bakso mas. Nah, sing biasané sal teka mai kal nunas pengéger, nunas penglantik, nunas guna-guna, paling sing pipil nang kecoreng. Nggih. Pasti ki ada titipné né. Apa niki? Yang kan, apa, eman tanah matur. Masa puniki kawéntenan, ya. Sok piano di tiang kan tangkil mriki. Engkén betul. Ci nak kal tangkil ngaba bungut, gé. Karena ya entar beli di bungut mémén gitu. Nggih. Ada puniki, ya terus terang aja niki. Mekel tiangé. Oyan buyar nika. Nénten. Beneh-beneh matur beneh kéné, apa niki ngaturang, apa? Niki, Dani, Gedé Buyar nika, mekel tiangé. Titiang niki né, matur sareng Opel ajak. Dédén malu, Gedé Buyar, panak I Gedé Kedampal. Patut, patut, patut. Titiang. Nah, sampun duur mangkin bagus. Sampun duur, mangkin tiang bareng maka nika tiang nombel, nika jedil, nika sokir. Nggih. Nika bo mekelé Buyar adalah adi bo pokané Gedé Kedampal. Nah, titiang niki nombel, niki jedil, niki sokir. Nah, nika mekelé Buyar. Nika. Mencak. Nén malu, né jak bungut, gén atur ci mai, ngabuh apa sing adén ci bojak namping kopi, gén mémén ini. Kan kek mriki sampun. Nén malu kan dini ci kal nunas kopi, gén sing bekel mbo kopi, kadén nyi pabrik, nah kopi dini. Ada, ada, sampun kénten, sampun, apa duga, nggih, gulané dados. Mani-mani yén bener ke griya bekel mbo. Tadi kadi griya mémé ngaén ci anget gén. Niki pun mungkin kopi, kopi ini kok sarap macan ini kok. Kopi agak ojok ini kok mespes sarap macan, kopi Gedé Kedap. Engké Gedé. Makin matur cang. Adi. Patuh adi model bungut né, oh, né cupit, jak mau brusut, ci matur bener-bener. Maksudnya niki ada bapak-bapak ngabuk es. Di dong orang. Mekel. Mekelé Buyar. Gedé. Gedé. Mekel Buyar. Mekel, mekel Buyar. Ci gelur-gelur, ci ajak telu gelur-gelur, mekelé, mekelé, nyén gelur ci deh. Mekel Buyar, nika. Mekelé, niki dia pengen matur. Amin tetulung, amin tetulung. Nah, niki, niki. Aduh. Mekelé. Ada apa balik, yé? Ada, ada, ada. Sakit lagi, ada. Terima kasih. Oh, tulung. Kéngkén nih. Nah, iya, gelem adi iya ngisi jam kok batik. Da matur malu, Nén, da matur malu. Oh. Gedé buyar, dadi adi mangku ring Gedé Ngandong anak. Nyeh, apa ora? Aduh. Din. Din. Ya. Del. Ya. Dadi sesét berat seranding minakadi mekel cai. Wih. Kopiné ulung niki. Masatu kekatih. Kopiné ulung. Nggih, wau mulai megang ondor kéné. Ding. Nang matur, matur cening, nang matur. Dadi kéné bau kodeng cening tangkil keniang, nak kéngkén ada sengkala ring sajeroning pamargi. Wayan Buya. Lamakan tan kakeneng sot-sot pada dawuh. Sapangrauh titiang mangkin mriki angin tetulung kalawan. Rauh titiang niki tan ja wénten tios titiang nunas ulung, nunas ulung mriki. Ban? Apa marmitane mangkat? Napi mawin kadi punika? Apan ya Ki Dukuh Siladri kelawan memulane. Anggawe suksekel manah titiange arep. Babak belur kecacak titiange nika. Rikalaning titiang jagi atangkil kelawan. Dukuh Suladri kane makados kadi puniki, ipa ane madan ngelah, ane madan sarwa beburon, mepes awak titiang, rikala titiang kali nangkil mriki. I Dukuh Suladri ane di minakadi di Gunung Kawi. Inggih. Nika pamaduwe beburon leh bengo. Dadi ati minakadi ngeniang panak seraya kantin memene Gede Gedampal. Inggih, inggih. Ya napi kaden belih nah gitu, dan wenten gulem dan wenten angin dan wenten cek langsung jongkrong. Edan ngelah buron, bedawang buron galak, patut di kerangkeng, kerangkeng. Lebar sami bes-bes, oh. Kan ketiang kan bes-bes. Ya. Mirip sing tolian ke anak cenik. Banyak buka cai lebang apa buron. Inggih, niku ngelah rasa kasihan. Apa ada wicara, apa ada wicara kanti keto nang matur keniang. Wenten titiang sakadi niki. Ulian ya Ki Dukuh Siladri, rikalaning titiang jagi atangkil lawan Ratu Dayu. Hah? Dukuh Siladri, titiang dadi maguru kelawan Ratu. Nanging Dukuh Siladri ten ngicen sangkanian. Kawisesan Ratu ning dahat wimuda tan sepedaning kelawan Dukuh Siladri. Enten nika. Enten kadi sejati. Nggih. Kaya dane dadi maguru mriki. Dados kecanak antuk Dukuh Siladri. Nggih. Kabaos Ratu, guru kane, nah, kane kebisane sapunika. Nggih. Ya, kok balik-balik niku. Nanda cening ngae-ngae. Yen ngomone minakadi di gumi Bali deh. Kolotah niang minakadi brahmana di Bukit Kumbul, nyén kal bani lumiat, nyén kal bani pramada. Da ngae-ngae, nak saja satuane apa? Sayuwakti, Ratu. Sayuwakti. Titiang dalan lagi sakadi punika. Palungguh, wénten Ratu nikang nok sing ngelah kebisan. Nok saja. Nok saja. Ayo, udah, Bang, siap. Iya, iya, iya. Ada, ada tuh. Kesaktian. Ini paling sakti, Dukuh Suladri ini paling sakti. Enten boten. Enten boten sih, lah, ati orang sing bak, lepas beburon lantas. Udah, Palungguh Ratu, udah, ngeblok saja, nih. Jadi, yang kata blok. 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 Blok, blok. Enten bawa saya. Blok, blok. Nek ngubu jak burone lebar niku. Aja kita burane terus, terus. Iya, blok. Ayo, itu blok, sing bisa blok. Ayo, jatuh blok, sing bang, jatuh. Siap. Ya, ya. Uli wus mangkana, karena saturan sira Wayan Buya. Antiang luir geni tinibaning kebramantian. Siap. Ing. Yén kéné idep ceningé dot maguru kén niang. Sing pocol niang minakadi ngelah. Braya Seraya Kanti cara Gedé Kedampal. Pilih-pilih. Buka titi maan pangancan niang né jani ada nak bani pramada buka raos minakadi. Iya juga Suradi. Bani pramada tekén niang. Nggih, kénten ampun. Duh, sumanang saya. Bang sida niang minakadi nyalanang jengah. Bang niang jalan né jani idep. Wayan Buyar, Gedé Buyar, kéngkén. Ya. Ya. Yén sida Ratu niang Dayu Datu ngasorang iji dukuh silang. Napi pitunas Ratuné? Mas, bintang, berlian. Serasa tanah di sisin pasih munggu, wé. Ambil. Dan pun, gini. Wih, ini aturan jengah. Kalau Wayan Buyar. Jengah merah. Wayan Buyar, bang sing cening sangsaya. Tekén minakadi kasidian niangé. Sakonén isiné pinunas. Bang mémén nyiniayang minakadi kasidian niangé buka jani. Sesét pus ranting, padi rasa sing nyidang matindak. Kal cinang niang, mungkin kasidian Brahmana né dini di Bukit Bubul. Incap pangjenanan cening. Irika sira Dayu Datu, wipraya nglarakané kanang usada, wipraya. Wastu sida purna waras kadi jati mula sira gedé. Adi. Hilang satu, wéh. Satu, dua, tiga, empat. Kembali ke sedia kala. Aduh, kan dados bungut yang pang kembali normal. Wah, bon kasih. Bon. Mulus. Jadi dia. Nanti kadang apa kita kaya mangkin. Dukuh Siladri. Yén nyidang pang benyah, pang mati kula niku. Nggih, kénten ampun. Anu panjenengan. Uli sebeng ceningé niang penama. Panak I Dukuh Suladri nyén adan. Diah Kusuma. Diah Kusuma Bangsa. Ih, Kusuma Sari. Jegég. Jegég istu ayu nika. Sing ada bayu nang gedé. Né, anggo jalaran. Buka titi mangko ngancani. Dukuh Suladri mati. Nah. Niluh Kusuma Sari. Kusuma Sari, yén nyak Wayan Buyar nyuang. Nah. Pucuk dicinta, ulam dibuka. I Wayan Mudita. Nggih. Sisian mémé kelinyar ané ngedot. Iya. Konyang pada adung. Betul. Dukuh Suladri mati. Mati. Oh, ané Kusuma Sari. Kali. Pada kelinyar, ajak di madan Mudita. Raga jak lu, nyé. Ulung aé kan, Wan. Yén suba mémé nglarang minakadi guna-gunané. Sing kanti akijap I Kusuma Sari nutuh tekén. Né larang ya. Yang kénten makelé buyar. Ya, wala kéné. Wanang mémé katigang dina katelun jani. Dukuh Suladri mati. Diah Kusuma Sari teka tekén. Wah, I Gedé Wayan Mudita. Wayan Buyar. Klinyar. Di Klinyar bakal nyuang Mudita Wayan. Klinyar, Bang. Kusuma Sari, Bang. Kelé. Kelé. Bukan. Tiba-tiba bilang. Nika pun anu sekarang nak kena ngayuna. Nak pas kembiran niki. Sing pragat kéto kan. Kenapa nika? Sari, sari, sari. Nak onyang harus ada silih asih né. Sari. Hah? Kayun nu punapi? Yén suba misi akéto, kudang pipil kal atur ka griya mai. Oh. Ditu di Karang Buncing, sawidang Karang Buncing, minakadi maetar-etaran. Kudang pipil kal katur kenian. Sampun sumanang saya, Ratu. Mungkin tetagihan Ratu né, titiang saya ke jagi makal ngicén nang. Sampun, Mas. Yén sampun mabukti kadi bos Ratuné, makelé, tapi kakayun, teman maetar-etaran. Sami ke bisa. Katone sampun. Sami. Sami, ayo. Wah, apa penting deh? Belum saja. Tahu tadi. Ah, sampun. Dia jeneng piwal. Wah, ya wala jani. Antoseng, antoseng, ayo. Barang sing dini anggon nyinang, itu udah bukti. Oh, nggih, nggih, tiang nyaksiang. Tiang nyaksiang puniki. Nggih. Udah, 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 udah. Ki Guru, nika Ki Guru. Énten ampun. Aduh. Ya. Luwih kadirang. Yén saja sampun maturan tanah niku, ya nggak usah ngomong. Kadang kena dua ngarogan kamu. Del, niki, Del. Kan, oh, yang alih tentu ngéten, Bang, tiang belajar ngeliak. Tapi pang sing cara dadong dia, dadong dia belajar ngeliak, kan dadi cecek, jepit pintu, mat. Aduh, wiréh ci paling pentes, ya. Bang, mémé jatah. Ijo. Tapi aduang abidang. Oh, tengah. Kudu ukurnya. Dua kali tiga kan tuh, kok bikin? Dua kali tiga, dalam dua kali satu kan cukup ya, di ajang Prajapati pas. Mémé naftar di Prajapati gampang. Ke beten ke kremasi. Cepet basah. Titiang ringan puniki, nénten titiang nunas napi? Inggih, wantah. Nggih, nggih, wan dengar, wan dengar. Wan damai. Yang kan membongkar rahasia. Aman. Siapa niki? Mangkin punapi? Punapi mangkin? Yén dot kéto bansos sajuang ayu. Siap. Oh, yang itu yo berikut. Bada. Bada. Kan punapi? Yén sampun sida makejang mamargi. Kejang boleh. Dorénang yén suba mabukti, di tatkala ditu buktiang, bukti méméné, buktiang munyin méméné. Jalan. Inggih. Én malu. Inggih, inggih, inggih. Tes malu. Nang atag sisia mémé nyak apa teka sing dini. Bakal nyalang jengah ati, cai kal bang mémé ngénter sisia mémé. Nah, lo, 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 nyai aja makejang lo. Énggal lo, énggal lo, jek, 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 jek. Main lagi, main, main lagi, main lagi, lo. Para sisya Dayu lihat tatu, main, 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 main. Nana, sayang sisian sira Dayu Datu bari kanang bukit Bungkul.